Hanggang oras tayo manang papagayam. Gusto manan, ti kasasaad. So, pagayam, yan ano sulat ta, tartarabayan, dagiti vlogs, kan dagiti drama mi, iti unay daytan kaka. Yan ano siya, adumot ti pakabisbisian. So, saan tayo may diretsyo ti agsurat, kan drama, always busy na makamipay di ito ospital. Sa nabali papagayan, adalat tamad dagiti maararamid. Kat pagyamanang kayo, kadagiti amin as support nga ipapaayo iti channel tayo a George Dramatics TV. Ala, ano sa inyo natatagdangin already jay anaraar taon pa ti writer tayo para iti jay. Ano sa inyo lata papagayam. Kastay ko na kung saan pa ilaan nalpas tay pagdaldalanan ti channel tayo.